Бастатан туран, Хадаар нэһилиэгэр ити сельский центр развития билигин бу спортивный комплексы уонна совмещенный культурнай объектардаах библиотека курдук ол тутуутун көрдүбүт. Бу объекпыт оттон сыл бүтэһигэр тутуллан киириэхтээх билигин бу кэккэ проблемаларын ити туох нөҥүө тутуу министерствотын нөҥүө ол боппуруостар быһаарыла тураллар, а так тутуу бэйэтин чэрчитинэн бара турар. Онон бу объекпытын сыл бүтэһэр бүтэрэрдии үлэни-хамныы подрядчик үлэтин хамнаһын ыыта сылдьар. Манна оттон бу тутааччылар, подрядчиктар бэйэлэрин проблемаларын эмиэ эттилэр. Ол курдук ол проблемалары билигин тиийэммит өссө тутуу министерствотын кытта быһаарсыахпыт. Онто бу Хайахсыкка школа-сад 90 миэстэлээх уонна 35 миэстэлээх оҕо саадыгар кэлэммит турабыт. Бу объекпыт оттон балаҕан ыйын 30 күнүгэр тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Онон мин көрдөхпүнэн тутуу оттон куһаҕан олохтук бара турар. Подрядчик уже бу ис-тас үлэлэрин барыларын сөпкө былааннаан бириэмэтигэр киллэрэр сыаллаах-соруктаах үлэ сылдьар материаллары барыта кэлэн тураллар. Онон бу билигин саамай кэтэһэрбит оттон бу атырдьах ыйыгар туох оборудованиелара кэлиэхтээхтэр. Онон анал подрядчиктар эмиэ уже аҕалан иһэллэр. Онон бу тутууга эмиэ улахан туох суох, проблема суох барыта эриэдэхси былаанын быһыытынан, графигын быһыытынан бара турар. Уопсайынан бу комплексное развитие сельских территорий республикаҕа быйыл биһиги барыта федеральнай үбүлээһинтэн миллиард 300 тахха миллион үп-харчы көрүллэн турар. Уонна то биһиги софинансирование быһыытынан республикаттан биир бырыһыанын көрөбүт уонна муниципалитеттар көрөн тураллар. Барыта 12 объект тутуллан киириэхтээх республика үрдүнэн. Онон бу Чурапчы улууһугар икки объект үлэҕэ киирэрин ону кэлэн бэрэбиэркэлии сылдьабыт.